Your Excellency, the President of UTM, Dr. Daliso Kabambe, Your Excellency, the First Lady of UTM and the First Lady to be come 16 September, Your Excellency, Madam Chilima, the Right Honorable Vice President of DBB, the Right Honorable President of my brother, Right Honorable, that's from Karonga, Tumpare, olemekezeka akulu onse amene mwayimirira ma president athu olemekezeka kuchokera kwa Ford komanso kuchokera ku Pipi komanso zipani zonse zimene tasonkhana pano. Takunyadilani kwambiri, tabwera pamalo pamene Chilima amakonda mtendere komanso akulu onse achipani cha UTM kuchokera pa Vice President onse atatu, a Secretary General, Public Secretary ndi akulu onse maulemu anu. Makolo anga onse Mulungu akudaliseni kuti lero tafika mwaunyinji kuti tithokoze komanso kupempha komanso kupepesa ndi kulira limodzi imfa ya Dr. Saulos Chilima. Tikuthokozeni kwambiri zipani zonse mwabwera pano. Chimene amafuna Dr. Saulos Chilima ndi chimene chachitika pano, kuti tonse tiyende limodzi komanso mogwirizana kuti tiyankhe mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Ine lero ndithokoza kuti sindinafune kuti ndiyankhule chifukwa ndi siku losangalalira moyo wa Dr. Saulos Chilima komanso ndi siku lachisoni kwambiri. Anzathu a Chikangawa, inu a Forest, tikupempheni mupite mukamange amene aja chifukwa adula mitengo yonse imene amati kumene kuja kwa kwitibana Chilima sakuoneka, palibe pene paliponse pamene tingampeze Chilima. Lero amati kwa kwimina kuja mdima sukuoneka, Chilima sakuoneka, lero alipoera kupanga mapemphero ompepesa Chilima, mbwere mupepesa nduyu wagona kunoyi. Ngati mukufuna kuti Mulungu akuvereni, mubwere muzampepese paja, otherwise forget about it. Komanso tipemphe pano anzathu akunchisi, anzathu akukasungu, anzathu akulilongwe, anzathu akumangochi, anzathu akucholo. There's no way Chilima amafuna moyeyo koma ndalera kuti aphe maboma onse amene ali Malawi muno chifukwa cha Dr. Saulos Chilima. Asananene kuti ayi ngati ali mwambiri mutegemo asiyeni amene ndi Malawi anativotera iwowo. Tikupempheni anthu akukasungu, never even vote for Chikangawa. Anthu akulilongwe never even vote for Chikangawa. Anthu akumangochi never, anthu akunchisi never, anthu akucholo never, and the whole country never, and never again. Chifukwa chani tikuti musavoteresi? Wani sanaone ana anu amene akanatukula madera amene iwo akuchokera. Sanaone mavuto amene munakumana kuwaphunzitsana amenewo. Sanaone kuti ena anapitanso ngakhale aloyembekezera ndekuti anapita ndi mizimu ingati. Sanaone mmene anavutikira kuti anthu amene wakhale pampando. Ena ndi manifesto omwe Chikangawa analibe, amayendera zala 5 ndikumamuuza Mulungu kuti ndili zala 5 ngati pokwalenga Mulungu sanadziwa kuti andi zala 5. Anaendera manifesto a UTM. Kuendera manifesto a UTM, lero Chikangawa ndikukalowa kuti ndege imuphe Chilima, iwo ndikumagona, ndikumakanena kuti mutipase maripoti after 4 years. And after 4 hours, chifukwa cha statement imene yoyo, Mulungu akulangeni. No matter how long it will take, leave it or take it. That statement is going to follow you. Muntu sangamwalire pa ngozi, ngakhale ngozi ya ndege ya galimoto ya njinga akapalaseni yeni. Apolisi muntu akapanga ngozi ya njinga akapalasa, amathamangira pombo within 10 minutes. Koma ndege kukagwa, ndikukane kuti mutipase report after 4 hours. Muntu akuthatha ndi imfa, Vice President wa dziko la Malawi akanakhala amkhwazu ngati ifeyo chabwino. Koma Vice President wa dziko la Malawi amene
mise pamwamba pamene pakhala. Chilima anapita pene paliponse mpaka na kumwazisi uko kumene kulibe nseu kulibe mpaka na lero. Ndikumakuvutika ndi magalimoto kuti akwera mtunda akavutule mavoti apereke voti kwa munthu amene sayamika. Chilima anavutika kuyenda miseu yosalongosoka kuphalombe uko ni miyala kumagendera kufuna kufa nise womwe kulibenso mpaka na siku la lero. Chilima anavutika mpaka na kumachinga kumavutika chifukwa cha voti. Lero kukafa ngati galo. Ndipo pa Malawi Shosa mana na chika ene onsewo sanapiteko ngakhale kwina konse ukavutula mavoti anapita nali Chilima. Ene asamango yankhulira mphuno zonena zosamveka amene amayankhula anali Dr. Saulos Chilima. Lero Chilima wafa ngati galo. Ambuye tingakusangalaseni bwanji kuti mwana wanu amene anazichepesa nkumana kuti ati uyu ndi mwana ali ndi zaka zina zokuti alamule apitepo akuluakulu kuti akafe ngati chonje mukalolerenso anthu amene kuti akakhale chipampando kawiri. Mulungu zingakusangalaseni bwanji kuti amene wawa akakhalenso pamenepo atawononga miyoyo ya anthu osachimwa. Ambuye lero tabwera pamaso panu pamene tikukumbukirira moyo wake wa Dr. Saulos Chilima, munthu ozichepesa, munthu osaona osasamba, munthu oseka ndi wina aliyense. Ukupemphani kuti inuyo musogole ife tikusatireni. Musogole Mulungu mukachose pa mpando amenewo. Musogole Mulungu olongonena okha kuti asiya chifukwa ngati akukhala pakhonde ndikusamapita ku misonkhano. Chimwalire cha Dr. Saulos Chilima palibe wina aliyense amene ali ku Chikangawawo amene anazayima kuti let's stand for a minute of silence for the honor of Dr. Saulos. Nobody. Lero ku Chikangawa mukapangako chani muli via mukapangako chani. Anthu amadusa momuja ndikumapita ndikumakavina Mulungu ndikuwalanga ndi mvula kunzuzu kukane kuti tabwererani mukaone pamene panagona ng'ono wanu sanapiteko. Lero chaka chatha akuti adifrani ndipo sanapiteso pamalopo akupita kumbali pamalopo mukuopapo chani. I think you are fearing of the ghosts which are following you. Please, the souls of these 9 innocent people, they will keep haunting you. You never sleep on earth. You never sleep in your own beds, the good beds which you have. You never have good sleep. You'll be having nightmares each and every day. Chifukwa cha ntchito ya Chilima imene anagwira, asogolere a mipingo onse tithandizeni. Mutithandize kuti mavuto amene wawo tili nawo pa mpando wawo achokepo. Pajatu tinkati Chilima ngati salola akhawo zikonda koma Chilima anagonja. Ndipo ifeyo tindi zambiri zokuti tinene. Khala mutisate tinene paja kuti khala mutikwirira muchenga koma chipangira chokha chizatuluka. Muzaziwa kuti ogwira ntchito aja ndi awali apawo. Lero chipangira cha Chilima ndicho chili apocho. Mbendera imene anayima nawo Chilima ndiyo ili apoyo. Ambuye tikupempheni mukamchose Chilima mmene mucha akathane nawo anthu amene aja. Munyamule mzimu wake wa Chilima akatanthende anthu amene aja. Ngati munali anthu munakabwera pano mukanaonesa innocence yanu kuti muoneke ngati ife sitikudziwa, but we know and we know what you are doing. We cannot be here for nothing. We cannot be here for nothing. Ambuye ngati awawo amadaba kupembeza ninuyo tikufuna ukulu wanu uoneke kuyambira lero tikamafika pa 17 inu titakuona nilundi li Mulungu adzatheka bwanji. Tithokoze chifukwa mwina mukanatisatira kuno mukanangochoka chawerere ngati mupita kokayimirira uli ulendo. Ndipo tikupempheni kunonso musazabwereso yayi kumanda kuno. Siku lobwera linali la lero. Nde musazabwereso chifukwa ulemu wonse timana paja kuti John Chilembwe timapita kwawo kupyaye. Sitimapita kumena kulidwa kuliro kuchita kumulanje kuphalombe kakutika koma timapita ku Chilembwe.
tikanakondweranso kuti ngati anakhala kuti anthu munaberekedwa bwino mukanabweranso kuno mudzalemekeze mzimu wa Chilima. Kwa mwapitanso pano kukanyambita ndalama za anthu osauka, mwapita kwako kumakanamiza kumakavina zanu kumeneko mukuti mukulira Chilima. Chilimatu wagona kuno sanagone kuchikangawa munancho sako kumene kuja ngati kwasala kumeneko ni mboni zathu zimene ananena Ambuye kuti kuli mitengo Mulungu ali kumeneko. Lero mwagumula mitengo yonse ija. Aya inuyo musiyaso kulanda anthu makala kuyambira lero. Ngati mutayambe kulandira makala mutazilanda makala odula anthu mitengo ayambe kukumangani inuyo chifanda amene mwaononga mitengo kuchikangawa. Chifukwa kuchikangawa kunali tengo lalikulu losaoneka. Anthu anamusakasaka Chilima sanaoneke chifukwa cha mitengo imene inali kumeneko, chifukwa cha mdima umene unali kumeneko. Lelolo mulipoera ndikufunsa kuti mitengo ija yapita kuti? Amene munantuma kuti akadule mitengo ni ndani? Nanga munantuma kuti akadule mitengo chifukwa chani? Poti mmalesa anthu kudula mitengo ya chilengedwe. Chifukwa chani mwalola anthu adule mitengo osamanga, mukumamanga anthu opanda makabudula ngoyenda, opanda chilichonse kumalanda njinga ndi sapato, alibe china chilichonse chifukwa kuti atenga kala thumba limodzi afuna akaphikire, chifukwa magesi kumadera kukulibe ndi akuphikira makalawo ndi mukumalanda. Koma inuyo mwadula mitengo chikangawa yonse kusakasaka kuti mpangepo msonkhano mmalo mosakasaka Chilima amene anamwalira kumeneko. Ambuye akachire nanu. Amalawi nonse amene tili pano simusowaso kuuzidwa chifukwa chakuti m'mimba mulibe kanthu chimenecho ndi chithandizo chona kuti amene alipo osakuthandizani, chifukwa chakuti mukusowa school fees yolipira nanu ndi chizindikiro chokuti amene wasakuthandizani, chifukwa chona kuti mulibe magesi manyumba mwanu, kulibe madzi, komanso chifukwa chona kuti ngakhale ndi ngongole zomwe simunalandire, komanso chifukwa chona kuti ngakhale masukulu omwe ndi zina lomwe ndi holiday yomwe yompasa Chilima sanampase kusonyeza kuti anthu ndoyipa. Ambuye akudaliseni mukasankhe chisankho choyenerera. Lucius Banda the Junior mabala akuwawabe sikuti ife takhululuka amene munayimbira mu nyimbomo, ife sinakhululuke koma muziwe kuti mabala akutitanibe akutiwawa. Inuyo misonkhano yanu mukangopangira mulilongwe mudowa munchisimu monse musimapanga mmadalira Chilima. Chilima president wathu opuma mupume muntendere, koma pamene mukupuma muntendere mutikumbukire ife Amalawi, ndipo ifeyo tingokupemphani inuyo nkhondo imeneyi mukamenye ndinu. Mulungu akusogolereni mzimu wanu pamene mukupumula kuti mukatimenyere nkhondo iyi. Ngakhale kuti ena abweresa mashina obera Achilima tiyeni amene mukuwaphwasule ni mphamvu za mzimu woyera zikafe zisakagwire ntchito, anthu akavote mwamtendere, mashina amene wa afe ndithu asagwire ntchito. Ngati kuli magesi aononge mashina amene wa anthu avote mwamtendere, awerenge manyo owina apezeke, anyamata acho owina ndi amene ali apawo. Ino amene muli kuchikangawa tipango tikusazikeni, tiyeni muyende mwamtendere, tizikakumana m'machalichi, tizikakumana kuchikangawa gongo kodula mitengo chifukwa Mulungu akutumizaniso ngongo. Ambuye akudaliseni. Lucius Banda the Junior, please kumeneko tikunali kulankhula kwa olemekezeka mayi Patricia Kaliati omwe padakali pano iwowa ali ndi udindo wa mlangizi pa ndale ku chipani cha United Transformation Movement UTM. Iwowa amalankhula pamwambo wokumbukira olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima omwe adatisiya pa 10 June 2024 pongozi ya ndege ku Chikangawa. Nde Amalawi mwadzimvera nokha kulankhula kumene kwa Patricia Kaliati. Timati musanachoke mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.